Malanga lamahla sinivusele sinemukele tindzabeni tasemini lethola ngiyomsakato titfombe eSwatini TV kunguye lesithathu. Libito lami ngingisamukelisiwe ngwakakhoza ngihambisana naye Mbongwa Dube kanaThemba Inkosi Mavimbela ukhona kuto tindzaba temidlalo. Mavimbela, tindzaba temidlalo titsini lomuhla? Ngivusele Samu, ngivusele naye umbukele ekhaya, ngithemba ukuthi naye uphilile. Namuhla kito tindzaba temidlalo sitabe sibuka, sitawucela kubuka khona lapha eveni tindzaba taye Somhlolo National Stadium. Solo kuyachubeka kuyakhiwa kaSomhlolo. Kungathi ke uhulumende sobuka ukuthi ngathi timali setitawufika kubo 40 million emalangeni letitawusebenta khona kaSomhlolo. Siphume ke siphumele ngephandle kwelive siphindze sithole tona tindzaba takhona kuyo i-Europa League. Lapho khona licembu laseNgilande iWolves seyibese seyikhala phasi ayisekho khona kiyo i-Europa. Sibonga kakhulu Mavimbela. Malanga lamahle tindzaba temidlalo satitfola tindzaba tetfu nasetiya ngakhona emaphethelweni. Lesikhathi samanje sivele sigijime nato tindzaba tetfu. Likomiti lehhovisi leliphini landvunankulu endlini yabaye esikhulu lomuhla lihlangane kutawubuketa umthetho lolwa nekuhlukubetana neludlame emakhaya SODV. Ngekusho kweliphini landvunankulu Themba Masuku, lo msebenzi utawusita kakhulu ngekuthi leli komiti libe nelwati lolanele kusita sive semaSwati kakhulukati bantfwana. Ikomiti lelihhovisi leliphini landvunankulu endlini yabaye esikhulu lihlangene lomuhla kutawukhulumisa imithetho ye-SODV Act kanye nekubuketa tindlela tekusita sive ngetindzaba tekuhlukubeteka. Liphini landvunankulu Themba Masuku uthi lo msebenzi umcoka kakhulu njengoba le mithetho isita ngekucedza ludlame emakhaya, waveta nekuthi bantfu labatfolakala benta bucala lobutsite bayashushiswa ngendlela lefanele. Sichazile ukuthi kunemthetho lo weSODOV loshoko ku section 195 ukuthi kutakwenteka nako, phindze uchaze ukuthi kuna section 69 naye lokufuneka ukuthi nasenta lama regulations lafuneka kulo section 195 sikunake lokhu ku section 69 wale SODOV Act. Tinkantolo vele tiyawusebenta ba ukabili lomthetho igaba letimbili, kukhona lo lothi lo sexual offences, kusho ukuthi ngile section lekhuluma ngekuhlukumeteka. John Mavuso welihhovisi lengcweti yetemthetho uchaze kabanti kuleli komiti ngale mithetho nangetindlela lekumele basebente ngato. Lekubona lefuna kuregulate la nje nyalo ngile part le yokuthi registrar yena ukhetheka siphi, ungumuntu lonjani, yona le personnel letaba khona ngaphansi kwakhe itaba ngilenjani. Sihlalo waleli komiti Derek Masuku uthi imithetho ye-SODV ayisiti bantfwana kuphela kepha sive sonke semaSwati, waveta netinkinga lababhekana nato ngesikhathi bantfu babika bucala. So ke lo mthetho usita ukuthi kukhona labanye abantwana lokhandza ukuthi sebahlala bodwa sekwashona labatali, so ke bavikeleka ngoba ukhandza ukuthi kutawusuka thine lesibona ukuthi sinelimasela enconyana bese siyalimisuse lelimasela lethu ngokuthi labantwana sesibagilisa teka. Nekwekuthi ke lo mthetho lo muhle ngokuthi uthi wena lobonile kwenteka wafihla, nawe kufanele usithole sijeziso. Etinyangeni letendlulile uhulumende watfula bhukwana lotawusebenziswa abashushisi uma basebenta tindzaba tekuhlukubeteka. Etindzabeni kubika temalangeni Dlamini nginamuzi Mkhonda sisezulwini. Indvuna yetemthetho nemitsetfosisekelo Pholile Shakantu ithi iyatfokota ngamalungiselelo leyo wabonile etikolweni kusalungiselelwa sigaba sesibili sekuvulwa kwetikolwa. Indvuna beyivakashele tikolo letiphakeme ngaphansi kwesifundza sakaHhohho kuyobuka ukuthi tisahamba ngayo yini imigomo lebekiwe yekuvikela abafundzi emkhuhlaneni COVID-19. Litiko letemfundo lisemalungiselelweni kuvula tikolwa libanga laka Form 3 nalamanye-ke emakilasi ngekubuka simo semkhuhlane we-COVID-19 eveni. Indvuna yetemtsetfo Pholile Shakantu ihambele tikolwa ngaphansi kwesifundza sakaHhohho kubuka kulungela kwato. Indvuna icala esikolweni esiphakeme saseBhahayi lapho ilayelwe neligumbi lekubeka abafundzi nakutfolakala kutsi banetimphawu talo mkhuhlane noma-ke kabalungi kahle, yangena-ke nasetindlini tekufundzela yakhuluma nabo bafundzi. Bothishela bathi sebalungele nekuthi lamanye ama grades angabuya, kepha labakucela ukuthi akabuye at a staggered pace, kumbe kubuye form 3 sebalungise amaklasi, sebalungisile ke nekuthi batawasebenta njani. Labanye beba propose ukuthi bangenta I-rotation kuthi lamanye amaklasi angene ngalinye ilanga, lamanye angene ngalelinye. Umphathi wasesikolo saseBhahayi Mangaliso Dlamini utsi sebakwentile lebatshelwe litiko kutsi abakwente. And for each child simcheck temperature and then bese sekunema symptoms la 4 or 5 that we check: coughing, runny nose, fever. So si check ke that checklist, sithike before simvumele angene. Nangabe kukhona lokungalungi kahle, then siyaye simjike sabuyele ekhaya. And then also parents have been cooperative. Nabafundzi bayachaza kutsi kunjani kufundza ngaphansi kwalesimo. Eish, akufundzeki mani kahle ngalokuthi kunabo kunanati tabo mask la. Manje ngiyalo nje lokhu sekushisa kakhulu, vele asisakhoni lokufundza la kulama mask. Nasikhuluma asivakali nokuvakala, so kuba lukhuni ukuthi sive letinye tintfo, kuba khuni nje ku-understandana. It's very difficult because we can't even talk properly with each other. Plus, we, as friends, we're used to touching each other and hugging each other, and it's so hard now since we have to be separated. And sometimes you don't even know how to tell a person to stay away from you. Uhulumende ufise ukuthi bantfwana bangawutholi lo mkhuhlane basabuyela etikolweni. Etindzabeni nginguGiyani Msibi, ngiseBhahayi. Indvuna yetemcebo waphansi nemandla Peter Bhembe ithi hulumende uyachubeka nekuletha emanti lahlobile esiveni. Indvuna beyikhuluma enkundleni yaseNdzingeni nayohlola imisebenzi wekuletha emanti lahlobile kulendzawo yaseNdzingeni. Hulumende uyachubeka nekusita emaSwati ekuthenini athole emanti lahlobile etinkundleni etahlukene eveni. Lomuhla indvuna yetemcebo waphansi nemandla Peter Bhembe ivakashele inkundla yaseNdzingeni kuyawuhlola imisebenzi lesentiwe nguhulumende ekusita emaSwati kutsi atfole emanti lahlobile kule nkundla. Nayifika indvuna yeNdzingeni ichazile kutsi hulumende utibophelele kutsi kufika umnyaka wa-2022 abesamaningi emaSwati latfola emanti lahlobile. Itolo nje sicale umkhankaso wokuphasisa ema-regulations lana nayo imali lehlala etiko kuthiwa i-access fund yagezi. Kulama regulations sifake ukuthi etindzaweni letinjengaleti kungenteka sibese sifaka lo gezi welilanga, kutowuthi ke kulolo kukhuluma ukuthi ngathi emanti angakhuphuka, ngoba lesikubuka ukuthi emaSwati ahamba hambe ehluleke lokukhokha le mali yagesi. So ke uhulumende ke sowubone ukuthi ewu, akube kuhle ukuthi lube khona nalolo hlelo. Sitawubukisana ke nawo amalungu ephalamende ukuthi siwaphasisa njani lama regulations, tobe sesiyaqala ke siyasebenza. Lo walo msebenzi uchazile ukuthi kulo msebenzi wekuletha imali lahlobile kule nkundla kutawuzuza emakhaya lafika kula ngemakhulu lasihlanu, 500 wemakhaya. Vele singazuza ngoba kunanasikolo, kunabothishela esikolweni, kunebantwana besikolo. Lesho ukuthi-ke sinyenti kakhulu lesizuzako solo yaba khona nanyalo lo seyilungile, batawuzuza labanyenti kakhulu. Imiti longakhanza bantu nje nasibala abantu labangafika mhlawumbe ku-500. Hulumende ugubhe tingwendle letinsha letili-11 etindzaweni letehlukene eveni, wavusa letingama-26, kantsi-ke emaSwati latawutfola emanti lahlobile alinganiselwa ku-14,000 wemaSwati. Umbiko lophelele ngemsebenti lowentiwe indvuna lomuhla kule nkhundla yaseNdzingeni utawulandzela etindzabeni tensimbi yesikhombisa. Etindzabeni teSwatini TV. Indvuna yabantu labasha Harris Bulunga ithi hulumende welive laseSwatini utibophelele ekusiteni bantfu labasha kutsi bancobe tinsayela lababhekene nato. Indvuna beyikhuluma nagujwa lilanga lebantfu labasha emhlabeni lebeligujwa kuleli langa lalomuhla. His Majesty's government will continue to create an environment that encourages our youth to actively participate in issues that affect them, further ensuring that our young people are given adequate opportunities and space to share their future and that of their communities and the country. One other aspect I picked is that All you want from us is resources. So we're going to try and make sure that resources are forthcoming from the government side, and we also mobilize from our development partners and non-governmental organizations that we work with. Umcondzisi etiko letemphilo utsi bakhumisana nembutfo wetekuvikela eminceleni kutsi kucinisekiswe kugwema nekuphuma nekungena kwebantfu emitabeni enciphisa kwandza kwemkhuhlane COVID-19 lapha eveni. Esikubonile-ke eshiselweni kwanjenganyalo ngiyona inenombolo lethu phansi kakhulu nakutiwa endzabeni ukuthi ngilaba confirmed, ama-confirmed cases. As of yesterday nje we only had 233, yeah, 233 cases kusete leyo washonde leso sigaba. Lokufanele kusibukisiseke ngokuthi nasi lapha emabhoda avaliwe, so onke nje amabhoda la phumela ngale awuphumi nje unless kunama special cases lento kusaphuma. Siyade ukuthi kunale tindzawo lama informal crossings lapho abantu abaningi bacrossa baye ngale babuye ngala, labanye bahambe kosebenza, labanye ngombe tikolo, labanye ngisho ku-ordinary yothenga, labanye ngisho esibhedlela baya baye lapho bacrossa, so vele active across. Lesibakwenta ke nyalo ukuthi sitawuhlala phansi sibukisane nempi emasotsha kangwayo la ngona alinzele lama informal crossing. Sesawanika-ke uhulumende wawanika le mishini yokuscreen kade and nalama clinic la mixa kuwo asasebenza nje agadze kona lokho. So that's part of the strategy lesasenta sibukisise lokuthi sikhonta kanjani indzaba in case enyuka. Siyatati ke lendzawo leti ngathi ngipheceleti ngilama hotspot leshiselweni yokucala nje ngena inhlangano bese ke balandzela bohlathi bothunzini bokadumako tonke tindzawo leto sekukwatholakala abantu lebana so sitawucinisa letho ndzawo leto sikhulumisane kanye nempi sisebenzisa njani, sibukisana njani, sihlala kanjani sisembili kwaleli gciwane ngoba vele lama interactions akhona between lamave across kulama border kakhulu lama informal crossing. Inkampani yahulumende i-Micro Project seyivakashele bothishela nhloko belibanga leliphansi elubonjeni cala kulungiselela kuvulwa kwetikolwa ngekutshela bothishela nhloko ukuthi abacale babukisane lapho kutawubekwa khona tindzawo tekugeza tandla ema-hand washing stations khona etikolweni. Emhlanganweni lobo ubanjelwe esiteki lapho khona bothishela nhloko betikolwa telibanga leliphansi elubonjeni bebahlangene khona nenkampani yahulumende i-Micro Project lebeyide kutobafundzisa kabanti ngendzaba yekubeka tindzawo tekuthi bantfwana bageze tandla ema-hand washing stations. Abednico Jele uthi lena ngulenye yetindlela tekulungiselela kuvulwa kwetikolwa telibanga leliphansi. Kutopresentela bo-head teacher bama-primaries ukuthi uhulumende usithume ukuthi asibafakele etikolweni tabo i-hand wash facility. Besitopresenta ukuthi yini leli sitoyiletha etikolweni tabo, itawuma kanjani, itawubekwa kuphi, sibuzisa lawo ma-logistics la kanjalo singadeviate from ema-regulations aka-COVID. Kanti-ke Jele uchubekile wathi banelithemba lokuthi kuleli viki lelitako batabe sebahamba tikolwa kanye nayo inkampani litabe ibakhela letindzawo tekugeza tandla. Etindzabeni kubika Thembelihle Magutshwa nginathemba Shabangu sisesiteki. Ndvunankhulu Ambrose Dlamini lomuhla utawusukumisa ngokwemthetho luhlelo lekufundzisa bantfu labasha ngetindzaba tekutalana kanye netivikela ku-HIV and AIDS ikakhulukati kulesikhatsi sekubhedvuka komkhuhlane COVID-19. Kanti lokuvakele ngamphikeleli Dlamini lobuke tinhlelo enhlanganweni yahulumende lebuke tindzaba te-HIV and AIDS iNature. Mphikeleli Dlamini lobuke tinhlelo kaNature uthi kunesidzingo sekuthi tichubeke nekuqiniswa tinhlelo temphilo tebantfu labasha kute bangalitfoli ligciwane le-HIV nakulesikhatsi kubhedvuke umkhuhlane i-COVID-19. Dlamini uthi kungako uhulumende lamhla asukumisa lihlelo lekuthuthukisa tindzaba temphilo letitsintsa bantfu labasha lapha eveni. Lapha ke sibonile ukuthi i-HIV i-affecte kakhulu bona labali kulama ages langale ngwashito. Kwekucala lokho, kwesibili nyalo ngalokuthi kunale COVID-19 i-data ke isitshengisile ukuthi ema teenage pregnancies during this period lesikhashana nje lesincane anyukile and anyuka kakhulu. Lokho ke it's a clear sign lokuthi kusho lokusho ukuthi ema prevention methods akasentshentiswa. Nawubuke phinze nangale data kulaba, uyayibuka nje kakhulu laba ema females, bona basetulu kakhulu lebanale HIV compared to labafana. Ngileyo ke le reason lokhanze ukuthi sabe sesibese siyahlala sabuka ukuthi asesibendele le intervention noma sibendele le campaign kubaxwayisa etintweni letiningi. So le campaign yethu ke lena ithi HIV still matters during COVID-19. Muhle Dlamini lobuke tinhlelo enhlanganweni lelwa ne-HIV iSNAP uyachaza ngetinsayeya letenta kutsi kube lukhuni kulandzelela baphindze bakhone kusita bantfu labasha etindzabeni tekutalana ne-HIV ne-AIDS. Ukhandza kwekuthi nasiya emimangweni siyobita siyowenta ema-campaigns, abekho labantu labasha. Nasiphindze futhi sithi akutiwe esibhedlela, uyefika umuntu lomusha etele lokulakutele elashwe, uthi uthatha inombolo njengoba kudzingeka sithathe inombolo vele kulabanye ukuze sibalandzelele, akuniki inombolo. Ngakusasa utawuva uthi sespeak nawuthi uyeva uva uthi useshiselweni, ukhanze ukuthi naleshiselweni soyishintshile le nombolo. Lucwaningo lolwentiwe betempilo kuleli lutsi linani lebantfu labasha labatfola ligciwane i-HIV liyakhula. Live lakaNgwane lime kulokunge-27 ekhulwini etindzabeni te-HIV ne-AIDS, 27%. Lolu cwaningo luphindze luvete kutsi live likhonile kuvikela kutsi bantfu batfole ligciwane le-HIV ngalokunge-44 ekhulwini, 44%. Etindzabeni teSwatini TV kubika Nelsiwe Ndlangamandla eMbabane. Mandla ngalamahle wona lo msebenzi walendzaba lesiphuma kuyo lotfulwa nguyo ndvunankulu elive laseSwatini Ambrose Dlamini utsandza kucala-ke kalubamba kane sitawutfola umbiko wayo logcwele etindzabeni tensimbi yesikhombisa. Manje lomkhulu Florence Msibi enkantolo yamanje enhlangano soyichubekisele embili indzaba yasibusiso Madoda Mthethwa lobhekene licala legagadlela umntfwana oneminyaka leli-13. Sibusiso Madoda Mthethwa wakaZombodze emuva longumsolwa kuleli cala uvele embikwamantshi Florence Msibi enkantolo yamantshi enhlangano ngelicala lekugagadlela umntfwana loneminyaka leli-13 angasebentisi nelijazi lemkhwenyana. Umsolwa ubekwe licala ngaphasi kwa-section 3 wemtsetfo lolwa nekuhlukubetana ngekwelicansi neludlame emakhaya, i-Sexual Offences and Domestic Violence Act. Ngekusho kwebufakazi bakhe lomfana labetfule emaphoyiseni, umsolwa wamhlukubeta emahlandla lamanengi. Utsi bekathi nababuya esikolweni achamuke Sibusiso ashaye acoshe bonke lalabanye bantfwana bekahamba nabo, bese sowukhipha umukhwa amubambe amdvonsele ehlathini. Ngalamanye emalanga bekathi makacedza kumdlwengula bese sowumunika imali lengema-20 emalangeni. Utsi wabikela gogo namkhulu wakhe, bathi bafuna kumbona kucala lo muntfu ngaphambi kwekutsi baye emaphoyiseni. Utsi njalo makasesikolweni thishela afundzisa bekaphathwa butfongo. Kuhambe kwaze kwafika lapho khona thishela sekamnaka kutsi uhlale aphethwe butfongo. Wambuta sizatfu, washo kutsi nakabuya esikolweni endleleni kunemuntfu lohlale alala naye ngenkhani. Thishela wayibikela kuthishela lomkhulu lendzaba lobese soyibikela emaphoyiseni. Ngemuva kwekulalela lendzaba, Mantshi Florence Msibi uyichubekisele embili lendzaba ngalesine mhla ti-25 enyangeni lesetulu, lapho atawukhipha khona sijubo sakhe kulendzaba. Lobika-ke endzabeni Eswatini TV nguSifiso Nxumalo nasimuva Shongwe enkantolo yamantshi yenhlangano. Malanga lamahle lesikhathi samanje sabuka tindzaba lekuchamuka ngaphandle kwelive laseSwatini. Mengameli welive lePhilippines Rodrigo Duterte sewumemetele kutsi utawuba wekucala kulela live kutsi asebentise likhambi lekwelapha umkhuhlane i-COVID-19 letfulwe live leRussia ngalesibili kutanike sive sakhe dvolocina kutsi leli khambi liyasebenta. Kulandzela kumemetela kwamengameli welive leRussia Vladimir Putin ngalesibili kutsi lelive selitfole likhambi lekwelapha umkhuhlane i-COVID-19, mengameli welive lePhilippines Rodrigo Duterte somemetele kutsi utawuba wekucala kutsi leli khambi lihlolwe kuye embi kwebantfu letawucinisekisa sive sakhe kutsi leli khambi litele kutosindzisa timphilo taso. Akhuluma nebetindzaba takulela live, lo mengameli utsi live lakhe lilungele kutsi lisebenzisane nelive leRussia kusachubeka nekusebenziswa bantfu kucwaningisisa leli khambi. Lo mengameli utshele sive sakhe kutsi yena uyethemba kutsi leli khambi lelita nelive leRussia lingilo futsi litawusebenta, kungako angesabi kutsi balisebentise kuye embikwaso lesive sibuka. Uthi sive sakhe asiwemukele lokuhlolwa ngaleli khambi kusetshenziswa bona bamvu, njengoba ngalo leli khambi uyethemba ukuthi Khisimusi walonyaka batawumudla basive lesiphilile. Kungumanje live lePhilippines nebamvu labangetulu kwetinkulungwane letilikhulu 139,000 labanemkhuhlane COVID-19, kanti labashonile ngawo lo mkhuhlane kulela live batinkulungwane letimbili nemakhulu lamatsatfu, 2300. Lechamuka eveni laseNamibia tithi live leNamibia selijikise imali yesincephetelo letigidzi letilishumi nakunye nencenye yemadola aseMelika, 11.7 million US dollars, lesibuya eveni laseGermany. Bancephetela lela live ngekubulala sive saseNamibia lesitinkulungwane ngesikhathi lelive libuswa ngiyo iGermany kusukela ngeminyaka wa-1904 kude kube ngumnyaka wa-1908. Mengameli welive leNamibia Hage Geingob akhuluma ngembiko lawutfumelele betindzaba uthi le mali leletfwa live leGermany etafuleni ayifiki kule timvo labatibhekile kuleli live kude iphele lendzaba. Lamave lamabili acala tinkulumo mayelana nekuncephetelwa kwelive leNamibia ngeminyaka wa-2015, lapho khona iNamibia yabeka khona etafuleni ukuthi iGermany kumele icolise ngalokusemthethweni iphindze yakhe sikhwama sentfutfuko lesawusebenziswa sive sakhona eNamibia, ikakhulukati sive semaHerero kanye nemaNama, lokungisona lesabulawa ngesikhathi lelive libuse yona live leNamibia. Le mengameli uthi letinkulumo emkhathini walamave lamabili angeke tiphele iNamibia ingakancepheteleki kahle. Etindzabeni teSwatini TV kubika Samkesiwe Khoza, kanti ithombe titholakala ka-France 24, DW kanye na VOA. Phindze ngikubingelele ke mbukeli, sengiso sikhathi sato tindzaba temidlalo. Indvuna yetemidlalo Harris Bulunga ithi umsebenzi wekulungisa inkundla yesive iSomhlolo National Stadium usachubeka kahle, kanti utawubita imali lengu 40 million emalangeni. Indvuna ithi solo kusachubeka sigaba sekucala sekulungiswa kwemagumbi ayo lenkundla. Umsebenzi wekulungisa inkundla yesive iSomhlolo National Stadium solo uyachubeka. Ngekusho kwendvuna yetemidlalo Harris Bulunga, lo msebenzi utawubita imali letigidzi letingemashumi lamane emalangeni, 40 million emalangeni. Indvuna ithi lo msebenzi sewutawentiwa ngetigaba letintsatfu, kani-ke kwamanje kusachubeka sigaba sekucala lapho khona kusalungiswa emagumbi lapho kugcokela khona emacembu kanye nabo nombembe nalapho kuhlala khona titatanyiswa, pheceleti ema-dressing rooms, VIP areas, holding rooms. And then ke lesigaba leso sibheke ukuthi nakude lokutawuphazamisa labo labasakhelako ukuthi nakuphela inyanga yaNovember babe sebacedzile. Sizobe sesicala phase 2 lapho khona sitawulungisa yonke lemithoyi lesebenziswa sive ngokuthi bese simeni lesikahle sokuthi ingasebenziseka ngaphandle kwenkinga, sikhone nekuconnecta vele leyo ma toilet systems ethu to the main sewer line yakhona kalobamba. Lesinye ke sigaba lesitawulandzela ngiloko ukuthi kwayona le athletics track seyisigugele, seyinemalanga vele ikhona, ayisasiyo lesebenzisekako, seyingabalimata nalaba labatendela tematubane. So nayo kusehlelweni lelitiko ukuthi siyigugubule sifake lensha, nale artificial turf nayo ngoba seyagubheka lapha nalapha siyigugubule sifake lensha. Sitawugcina ke sesigcina ngesigaba sekuthi silungise i-security around the stadium ngekuthi sigcine sakha lubonza, hayi le fence lesinayo enyalo, sakhe libonza nje lelitawenta ukuthi kube likhuni ukuthi umuntu angafohla nakangena estadium. Tokhona lokho ukuthi nakunemidlalo bantu babhadare bonke, emacembu ethu lasebenzisa stadium atawukhona ukuthi azuze ngalokufanele. Indvuna Bulunga ichazile ukuthi kwanyalo kungaba lukhuni kusho ukuthi umsebenzi wonke utawuphela nini nalokuthi le nkundla itawuphindze ilunge nini ukuthi seyingasebenta. Kulukhuni ke lokubeka ukuthi sowuwonke lo msebenzi utawuphela nini, kutaya ngemali lesiphakelwa nguhulumende, sivumelana lesinaso necontract yethu ukuthi itawusebenza ngalesinako. Njengoba nje sinayo lengenile for this financial year imali, phase 1 uyachubeka, sicabanga ukuthi batamcedza sibone ukuthi kusala lokunganani. Sitawuphindze sendeke i-budget request kuhulumende for the next stage se rehabilitation, sibone ukuthi basiphakela lele sikucelile yini, phindze siwuchubekise umsebenzi. Sifiso sethu necontract bekukuthi. Lo msebenzi kuze uchubeke kahle futhi ngalo ekhulu ukuphuthuma le stadium, maybe sesike sisivale sitokhona lokho ukuthi ungaphazamiseki lo msebenzi. Kepha ke sengafiki kule decision leyo ngalokuthi kufuna sibuke nema interests alaba labasebenzisako le stadium, ngokuthi nasesivala le stadium kutaba affecta kanganani etinhlelweni tabo, njengoba sathi vele ukuthi tinkundla tekudlalela tiyashodela even. So sinqumo lesithatha nasesikhulumisene nabo lokuthi mhlambe siyamvala completely Somhlolo noma siyabamvumela ukuthi leli ground bave balisebenzisa, but letinye tindzawo tibe tivaliwe ukuthi mhlambe beme ukuthi bangatisebenzisa. Lo msebenzi wekulungisa le nkundla wacala nakucala inyanga yeNdlovu lenkulu kulomnyaka, kulandzela ukuthi ingasalungi kubamba imidlalo yangaphandle lefaka emacembu aseSwatini kanye nelikhethelo lesive. Etindzabeni teSwatini TV kubika Nelson Ndlangamandla kuna Fabrice Musonera eMbabane. Licembu le-Wolves seliphumile emidlalweni ye-Europa League kulandzela ukuthi lishaywe licembu le-Sevilla kuma-quarter finals alenzebe. Ligoli le-Sevilla lishaywe ngumdlali longu-Lucas Ocampos. Licembu le-Wolves litholana etuni nelicembu leSevilla kuma-quarter finals endzebe ye-Europa lemidlalo ledlalelwe eveni laseGermany. ISevilla lenemlamvo yokudlala kahle kule ndzebe, lapho khona yaphakamisa kwesihlanu ngeminyaka wa-2016. ISevilla inqobile lo mdlalo ngeligoli lelishaywe nguLucas Ocampos ngesikhathi bekusele imizuzu lemibili ukuthi lo mdlalo uphele. Kulomunye umdlalo, iShakhtar Donetsk yaseveni lase-Ukraine ikhona lekushaya i-FC Basel ngemagoli 4-1. Lokusho ukuthi iSevilla itawutfolana ne-Manchester United kuma-semi-finals alendzebe kulo mdlalo utawudlalelwa ngelisonto lesiya kulo. Kanti lomunye umdlalo utawuba khona, iShakhtar Donetsk itawutfolana ne-Inter Milan yaseveni lase-Italy. Lo mdlalo utawudlalelwa ngomsombuluko lesiya kuwo. Lichamuka emdlalweni wemphebeto tithi Serena Williams waseveni laseMelika soncoba umdlalo wakhe wekucala ngemuva kwekuthi eme kudlala etinyangeni letisithupha letendlulile. Williams ushaye Bernard Pera ngendzebe ye-top seeds, kantsi ekubheke ukuthi atfolele etulu naye dzadze wakhe Vanessa Williams. Lo wake wadlalela licembu le-Manchester United Rio Ferdinand uthi umdlalo welicembu le-Borussia Dortmund Jadon Sancho ungumunye wabadlali labancane labadlala kahle emhlabeni, ngokunesidingo lesikhulu ukuthi leli cembu le-Manchester United limthenge lo mdlali. I-Manchester United yanikwa lilanga lamhla tili-10 kule nyanga lesetulu kutsi libe likhona lekubhadala imali lengu-£100 million kulo mdlali. Etindzabeni teSwatini TV kubika Samkesiwe Khoza, kanti umbiko ohlanganiswa nguFabrice Msonera, tifombe tifolakale ka-France 24, DW kanye na-VOA. Yaw, tingangaleto ke tindzaba temidlalo lebesinato namuhla. Sibonge Mavimbela, siyabona kulungiswa kwayo inkundla yesive yemidlalo khona kaSomhlolo kuyintfo lenhle Mavimbela, kakhulukati kukithi silivela seSwatini. Yes, kuyintfo lenhle kakhulu Samu, ngoba nawutawukhumbula kahle nembukeli nakatawukhumbula, imidlalo kaSomhlolo yamiswa eminyakeni lophelile. Nangikhumbula nayimiswa le midlalo baka CAF be leyo ke imidlalo lefaka ekhathi licembu likhethelo lesive nalitawudlala nemava ngephandle, kanjalo nemidlalo nje le letawutsinza emacembu alapha eveni akadlala nemacembu angephandle, ukuthi le nkundla besengekho esimeni lesikahle, kwabita ukuthi sale kusetshenziswa iMavuso. Kepha na ke lo bese kusikhala ukuthi kwayena lo Mavuso utawugcine naye sekagcine sekaba sesimeni lesikabi ngalokuthi seyitaba miningi imidlalo letayiyodlalwa khona. Kungako ke bese kunesidingo sokuthi Somhlolo ke alungiswe, and kukahle ke nabathi ke bayakubuka nokuthi avalwe nje Somhlolo, kuthiwa nje uyalungiswa kahle wonke, khona ukuthi athi abuya tawukhona ukuthi yonke lemidlalo, yonke imidlalo lemikhulu ikhona ukuthi iyodlalelwa khona. Somhlolo siyathi nguye lo ngathi mkhulu khona ukuthi angenise abantu labantu abaningi, bahlale kahle, babukele kahle iyona imidlalo ledlalwako. Kanti ke nalapha ubone nala gijinywa khona Samu, sekulimele vele tingijimi, i-association yabantu abagijimako beyicitha nje kusayina sivumelwano nayo labadlalisa ibhola ukuthi tawuthi nakudlalwa imidlalo kuhle kugijigijinywa khona lapha. So nangabe sekude labantu abagijimela khona bayalimala, kanti ngilapho bakhona ukuthi bahle baveta likhono labo khona. Mavimbela, siyabonga kakhulu. Malanga lamahle bese setona tindzaba tasemini. Siyathemba sinitfokote kakhulu kuhlasana nathi. Chubekani iphephe kumkhuhlane i-COVID-19, isale kahle.